No tumulong ka, di tao papada, at kumaransang iti puso. Mangted kanyaman nga kabaulang, nakulbasi no pakarat saka. No daytoy ket aramide, asmet lang ni Kristo tinulungan, ken mabasa mayan iti bibiyam. Di Colossians chapter 3 verse 23. At datay dato manuag ito, awanan yaman ken kinabagan, at dabay mangted nga datuma, awan tay puso dat kinaratsan. Kunati English nga paimpre, panagtulong datis ti istorya enda, post da pay ayan ti Facebook da, kayawan dagiti tao makakita. No mangted ka iti tulong mo, mabalin met mga sekreto, tani Apo Diyos laeng tinang-am mo, si pupuso nga mangted ka. May saa pa nagdayaw ti Apo, panagtulong kadagitay pobre. Ti Apo Diyos ti manggungunakin ka, bakas jo kapay jay pagiryan na. No tumulong ka, di tao apada,
verse 23.